хьэмидун мэджид. Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэж. Алыхь закъуэр зи фӏэфӏу, Алыхь закъуэр фӏыуэ зылъагъу. Нобэ сэри уэри дигу къэзгъэкӏыжмэ, сэ си гуапэ хъунут зы ӏуэхугъуэ гуэр, ар дэ ди лъэпкъми и купщӏэм щыщу, ди хабзэм щыщу къокӏуэкӏ, уи шхынымкӏэ нэгъуэщӏым удэгуэшэныр, нэгъуэщӏыр бгъэшхэныр. Фӏэкӏыпӏэншэу шэч хэмылъу уэ шхыныр нэгъуэщӏ гуэрым удэгуэшэныр, ар хабзэ къудейуэ щыткъымэ, ар Алыхь закъуэм и хуэпщылӏыныгъэу, абы хуэгъэзауэ узэрыхуэпщылӏ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Абы теухуауи ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏа псалъэ дахэхэм ящыщщ. Жиӏащ абы унафэ псалъэуэ. Мыбдежым дэтхэнэ зыри хуэсакъын хуейщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Алыхьым и унафэри дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэу лъагэу лъапӏэм и унафэри, къитхуигъэкӏуа и бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и унафэри зэхуэдэу дыдогъэзащӏэ. Дэ зэхэгъэж дымыщӏу тӏури ди нэ ди псу дощӏ. Ищӏащ унафэ бегъымбар лъапӏэм, саллаллаху алейхи вассалам. Жиӏащ абы, Мэжалӏэр вгъашхэ, сымаджэм фыщӏэупщӏэ, Гъэр хъуар щхьэхуит фщӏыж. Хьэдисыр зытхыжар Бухъарийщ. Иджы мы псалъэм и кӏэм дей къыщедгъажьэмэ, гъэрым теухуауэ тӏэкӏу иджыри дыпсэлъэжынщ, гъэрым и ӏуэхур егъэлеяуэ куущ, ауэ дэ къыдгурыӏуэн хуейр мэжалӏэм уэ шхын хуэпшииныр, уэ сымаджэм ущӏэупщӏэныр диным щыщу, Алыхь закъуэм пэгъунэгъу узыщӏ ӏуэхугъуэхэм ящыщу зэрыщытыр пщыгъупщэ хъунукъым. Псоми дощӏэ, шхынкӏэ угуэшэныр сытым дежи ар фӏы дыдэхэм ящыщщ, ар хабзэм щыщщ. Изыныкъуэхэми жаӏэ, мывэкӏэ къоуам ерыскъыкӏэ еуэж, шхынкӏэ еуэж. Къапщтэу ебдзыжыныракъымэ, нтӏэ, уэ лей къозыхауэ, уэ къоугиям шхынкӏэ екӏуж, ефӏэкӏуж, жаӏэ лъэпкъым. Ар къызыхэкӏари зытещӏыхьари дэ ди дин дахэращ. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэм къыхегъэщ мыбдежым дей дэ дыкъызэджэну ӏэятми, мы бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏа псалъэми. Шхын пшхы хъун. Куэдым я мылъкур хуаший хуэныкъуэм, куэдыр макӏуэри доӏэпыкъу, куэдыр щӏэгъэкъуэн мэхъу, щӏыхьэхуми хохьэ, къыхокӏыж. Ауэ шхыныр, упщэфӏа шхыныр нэгъуэщӏым ебгъэшхыныр ар диным зэрыщыщыр дэтхэнэ зыми хьэкъыу быдэу пхыкӏын хуейщ. Куэдыр шынэнкӏи хъунущ, жиӏэнкӏи хъунущ, сэ си унагъуэр ирикъукъымэ, сэ сиӏэр мащӏэщ, езыр щхьэ мылажьэрэ, езыри ирелажьи кърегъуэтыж. Дэ Алыхь закъуэм псори дызэгъусэу дыкъигъэщӏа. Абы и губзыгъагъэу, инышхуэу хэлъыр сыт жыпӏэу щытмэ, зы цӏыху закъуэм дыкъригъэщӏыкӏа, зы цӏыху закъуэм дыкъыхигъэкӏа, Адэм Алыхьыр арэзы зыхуэхъуам. Зыр адрейм демыгиижын щхьэкӏэ, зыр адрейм дэ дыпэщӏэмыувэжын щхьэкӏэ. Ауэ уэ дэ тхузэфӏэкӏакъым. Шхынри апхуэдабзэу уэ нэгъуэщӏым щыхуэпшийм дей къыбгурыӏуэжын хуей. Псоми ди натӏэм къритха, дэ Алыхь закъуэм ди натӏэм къритха дуней ӏыхьэр дэ зыр адрейм дэдгуашэу щытыращ. Абы теухуауи бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏахэм ящыщщ, Алыхьым и цӏэ ифӏуэ шхыныр щевгъажьэм и деж жиӏащ, шейтӏаным ар фӏыуэ илъагъум. Шейтӏаныр щыхэӏэбэм дей уи шхыным берычэт хэлъкъымэ, уи ныбэ изи хъунукъымэ, пшхыри щэ хъунуращ, лы хъунукъымэ, лыпцӏэ хъунукъымэ. Нтӏэ ар ауэдэу щыхъум и деж дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ, зы шхыныр ар дапхуэдизым яхурикъуну. Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и бегъымбар лъапӏэм жеӏэ. Цӏыхум зы цӏыху закъуэм и шхыныр тӏум яхурикъунущ. Тӏум яхурикъун шхыныр плӏым яхурикъунущ. Плӏым яхурикъун шхыныр им яхурикъунущ, жиӏащ, хьэдисыр зытхыжар Муслимщ. Апхуэдэурэ шхын ущиӏэм дей уэ уи пащхьэм итыр гъэбагъуэ умышхыну. Дэтхэнэ зыми и ныбэ из хъунущ. Ар и ныбэ из хъуну ухуейуэ щытмэ, тхьэлъэӏур хыумынэ, хъуэхъур хыумынэ, адыгэми жиӏащ, ӏэнэм япэр хъуэхъущ, и кӏэри хъуэхъущ. Хъуэхъур фадэ пӏыгъыу ухъуэхъуэнракъымэ, нтӏэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ улъэӏуэнра, и цӏэ ипӏуэнра абы къиубыдыр. Итӏани дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, дэтхэнэ зыми ищӏэн хуейщ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам Щапхъэ куэд дэ дигъэлъэгъуащ, цӏыхур гъуэгурыкӏуэ щытеувэм и деж хэубыдыкӏауэ нэхъ егугъуу адрейм дэӏэпыкъун зэрыхуейм теухуауэ. Цӏыхур гъуэгу щытеувам и дежи зыкъызрегъэдзэкӏ. Ар унэм щыщӏэсым дей зы цӏыхуу щытми, ар унэм щыщӏэсым дей лӏыхъужьу щытми, фӏэщхъуныгъэ ин дыдэ зрихьэу къыпщыхъуу щытми, гъуэгу утеува нэужькӏэ, шынагъуэр къыплъэӏэса нэужькӏэ, Алыхь закъуэм дыкъызэригъэгугъа бэлыхьыр къыплъэӏэса нэужькӏэ, Цӏыхур зэрыщыт дыдэм хуэдэу гъуэгум дей зыкъегъэлъагъуэ. Ауэдэу тэмэму зыкъэбгъэлъэгъуэн щхьа диным абы хуэгъэзауэ сыт хэлъын хуейр жыпӏэу щытмэ, абы теухуауи хъыбар дахэ Абу Саид аль-Худри къиӏуэтэжауэ щытащ. Жиӏащ абы, Зы махуэ гуэрым, зыгуэрым Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм и гъусэу гъуэгуанэ дытетуэ, Дэ дыздэкӏуэм зылӏ гуэр къэкӏуащ, къытпэгъунэгъу хъури, къытхэплъэн щӏидзащ. Сэмэгурабгъукӏи ижьырабгъукӏи къаплъу зыри жимыӏэу щытым щыгъуэ, абы Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏи щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам гу лъитэри жиӏащ, Хэт фэ фщыщу шы е махъшэ лейуэ иӏыгъмэ, узытетӏысхьэ хъуу, узышэс хъун псэущхьэ и гъусэмэ, нэгъуэщӏ зимыӏэм ирети дреӏэпыкъу абыкӏэ, жиӏащ. Хэт фэ фщыщуи шхын лей иӏыгъмэ, Къыдэхуаӏамэ, адрейм зымыӏыгъым, хуэныкъуэм хуреший ирырет, жиӏащ. Апхуэдэу жиӏа Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏи щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къибжурэ, къибжурэ, мылъкури нэгъуэщӏри къибжурэ, и кӏэм щынэсам щыгъуэ ди гугъащ лей ди гъащӏэм дэ зэи диӏэ мыхъункӏэ зэрыщытыр. Лей гъуэгу утету уэ пӏыгъыу пщыхъуу щытмэ, а уи гъусэм абыкӏэ удэӏэпыкъун зэрыхуейр къигъэлъэгъуащ. Ар дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ, лей щыжытӏэм дей, къыбдэхуа щыжытӏэм дей, цӏыхур зэи ныбэ из хъуӏымэ, цӏыхур зэи зыри къыдэхуэӏымэ, ауэ ушхамэ, урикъуамэ, уи псыхуэлӏэ икӏамэ, къэнар лейуэ жыпӏэ хъунущ, къыбдэхуауэ жыпӏэ хъунущ, а къыбдэхуари уэ зыхуэфэщэн, ар уи гъусэм дей нэбгъэсын хуейщ. Мыр псори зытещӏыхьыжар сыт, мыр псори къызыхэкӏыжар сыт жыпӏэу щытмэ, дэ тщӏэжын хуейщ ди Тхьэ лъагэу лъапӏэу Алыхь закъуэу дыкъэзыщӏауэ зи пащхьэ диувэжын ди Тхьэшхуэращ зи унафэр, абы теухуауи Инсан сурэ, Аль-Инсан сурэм деж цӏыху, цӏыхугъэ жыпӏэ хъунущ адыгэбзэкӏэ абы къикӏыр, къыщыкӏуа ӏэятитӏ и мыхьэнэр егъэлеяуэ гъуэзэджэщ, къыдгурыӏуэмэ, зыхэтщӏыкӏмэ, дегупсысмэ, ар дэ купщӏэ тхуэхъужмэ, итӏанэ ди щытыкӏэми зихъуэжынущ, дунеягъэми зихъуэжынущ, дэ нэгъуэщӏми щапхъэ дахуэхъужынущ. Ди Тхьэ лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын закъуэм къыжиӏащ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, уэ ютӏимунэ тӏамэ аля хьуббихи мискинэ уэ ятимэ уэ асира, иннэма нутӏимукум лиуэджхи ллахи ла нуриду минкум джэзаӏэ уэ ла шукура. Ди Тхьэ лъагэу лъапӏэр къытепсэлъыхьащ фӏэщхъуныгъэ пэж зиӏэу Алыхь закъуэм хуэпщылӏ цӏыхухэм, абыхэм сыт ящӏэр, абыхэм сыт жаӏэр, ахэр дауэду нэгъуэщӏхэм зэрыхущытыр жыпӏэмэ, мис мыбдежым дей, мы ӏыхьэм дей жеӏэ, Апхуэдэу фӏэщхъуныгъэ Алыхь закъуэкӏэ къэзыхьар, Алыхь закъуэм хуэпэжхэм я шхыныр къащтэри догуашэ, я шхыныр нэгъуэщӏым ирагъэшх. Зрагъэшххэр хэт жыпӏэу щытмэ, лӏэужьыгъуищу ди Тхьэ лъагэу лъапӏэу Алыхь закъуэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжыным къыжиӏащ, япэ дыдэр хуэныкъуэ, тхьэмыщкӏэ, факъырэ, хуэщӏа, ахэр, мэжалӏэхэр, абыхэм я шхыным щыщ иратри ирагъэшх. Ар фӏэщхъуныгъэ пэж зиӏэм мис апхуэдэу лэжьыгъэ пэжу Алыхь закъуэм хуэпщылӏыныгъэу къегъэсэбэп. Итӏани жиӏащ хэубыдыкӏауэ, зеиншэхэм, жиӏащ. Зеиншэхэм я ӏуэхур егъэлеяуэ бэлыхьщ, егъэлеяуэ гуауэщ. Ар дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ, зеиншэм и ӏыхьэ къэзыщтари жыхьэнэмэ мафӏэ фӏэкӏи игъуэтынукъым. Аращи, Зеиншэр ар сытым дежи щхьэхуэу дэ ди ӏуэхум къыхэгъэщащ, ди хуэпщылӏыныгъэм хэгъэщащ. Итӏэ иужьрей дыдэу хэт къыхигъэщар жиӏэу щытмэ, абы теухуауэ ар гъэщӏэгъуэнщ, ар дэ ди лъэпкъми и гъащӏэм щыгъупщакъымэ, зауэшхуэу, мис а Урысей зауэшхуэм къыщекӏуэкӏам щыгъуи, Тхыдэм хатхэжахэм ящыщщ ауэдэ хьэл дэ ди адэжьхэм яхэлъауэ щытащ, жиӏащ Алыхь закъуэу ди Тхьэ лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжыным. Гъэрхэми ирагъэшх я шхыныр. Гъэрыр хэт? Уи бийуэ узыукӏыну къэкӏуауэ джатэ иӏыгъыу е фоч иӏыгъыу уэ ар гъэр пщӏа цӏыхура? Зы тэлай, зы напӏэзыпӏэ ипэ иту уиукӏанут. Уиукӏатэкъым, уэ ар гъэр пщӏа, цӏыхуу къэнэжа. Алыхь закъуэм жеӏэ, фӏэщхъуныгъэ пэж зиӏэ цӏыхур гъэр ищӏа дыдэри, и бийри и шхынкӏэ догуашэ, и шхыным щыщ ирегъэшх. Тхыдэм фыхэплъэжмэ, дэраӏым зытхыжар, адыгэраӏым зытхыжар. Зытхыжахэм феупщӏыжу щытмэ, мис абыхэм къывжаӏэжынщ. Адыгэ хьэлу сыт щытар? Гъэр хъуар игъащӏэкӏэ лей ирамыхыу, хьэщӏэм хуэдэу зэрашу щытар. Пэж, зы лъэныкъуэкӏэ жаӏэнкӏи хъунущ, мы адыгэхэр сыту делэ жыӏэу пхужаӏэнкӏи хъунущ, ауэ ар Алыхь закъуэу ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжыным и унафэ быдэу муслъымэн пэжым и щытыкӏэ пэжу и хьэлу щытщ. Аращи, гъэру щытыр сытым дежи уэ пщӏэн хуейщ. Уиукӏакъым. Ущимыукӏакӏэ, цӏыхуу къэнэжащи, абы и хьэкъри уевгъэгъуэтыж. Нтӏэ, сыт абыхэм итӏанэ жаӏар а цӏыхухэм я я ӏыхьэм щыщ щыдагуашэм щыгъуэ? Жаӏащ абы, Дэ фыщӏэдгъашхэр, шхынкӏэ дыщӏывдэгуашэр, Алыхь закъуэм дыщошынэ, Алыхь закъуэм дыщогугъ, Алыхь закъуэм дэ хуэгъэзауэ дигурэ ди псэкӏэ мыр дыдолэжь. Нэгъуэщӏ щхьа мыр дэ тщӏэкъымэ. Дыхуейкъым дэ пэкӏуэн гуэри къыдэфтыжыну, пщӏэи къытхуэфщӏыжыну абы и фӏыгъэкӏэ. Зыри пэкӏуэни къыхуеякъым, зыри псалъэ фӏыщӏэ къыхужаӏэну хуеякъым. Тхьэ уигъэпсэуи упсэуи ауэдэ псалъэ щхьэкӏи фӏэщхъуныгъэ зиӏэ муслъымэн пэжыр игъащӏэкӏэ и лэжьыгъэ пэжыр игъэзащӏэкъым. Нтӏэ, фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа Алыхь закъуэм хуэпэжхэ, дэ ди адэжьхэм илъэсищэрэ ищӏрэ, абы ипэкӏэ илъэсищитӏкӏэ ауэдэу цӏэрыӏуэ дащӏауэ щытащ. Дымуслъымэну дэ адыгэ пэжу цӏэрыӏуэ дащӏа, теухуауэ, тегъэзыхьауэ, мис мыбы мы аят лъапӏэхэм быдэу тету фӏэщхъуныгъэр дэ абыхэм къытхуагъэна. Дымыгъэкӏуэдмэ, Алыхьым дигъэкӏуэдынкъымэ, къыдгурыӏуэжмэ, Алыхь закъуэм диузэщӏын, Алыхь закъуэм псори диузэщӏ. Амин. Нэсӏэлуллахь субхьанэху уэ тэхьэлэ ат-тэубэ.